tiko mai ena mataka vinaka edaidai ena Facebook page ni Viti FM. Okay. Ruataka tale, au vakatilou ena vanua o Lawa, na kuro vakarua, na icavuti raraba. Qito na rakavi e sa mai cava, au kere veivosoti niu mai cavuyaca. Turaga na Tui Lawa, na Tohiri Tahila. Solia nona veivakabauti vei Rupeni Nasiga, na timi ni Malolo, mo drua takinia, me bau nanumi tu na idromudromu ni siga. Era veitokoni na lewe ni yasana, sa mai vakavotuka na nomudou tatadra. Na Skipper Cup e sega ni ka rawarawa, timi ni Malolo me kulu na darata. Vakarauwai ni sa laki dre o Malolo, na kuro vakarua era sega ni bau toso. Era kureitaki liga ena nodra qoroqoro, vaka na cici ni ose vula, na nodratou totolo. Tubu na kaila kei na qoqolou, totoka ni nomudou qito na cauravou, lagilagi o na kuro vakarua ena vukumudou, go Malolo go, go Malolo go. Nadroga na vosa era maqusa, mai sogo na soli ena vakarau buka. Vakarauwai me ra gole kece e Suva, timi ni Malolo me sa timi ni vanua. Sa mai rawati na bilo ni Skipper, ni lamata mai na 2025. Le macu i bole, macu i dau raqa takinia, o Nadroga o koe, ko daki o Amerika. E tu mamanuca kei na kena veikoro, nomudou timi sa mai cara soqosoqo. Na kai e 41 kei 26, kulu na darata na timi ni Malolo. Sa rauta na tagi na itasiri, dau ciqoma ga na druka ni keitou sa wini. Nomudou motobitu e sa rui drili, na icaqe ni ose e rui winiwini. Nomudou ivosavosa sa dau rogo, ko i tou qoi na gone ni colo. E kuwai na bilo ni Skipper warai ni dou mai rogo. E qai sokowasataki ena yatu Malolo. Sa mai seva na nomudou gagadre, ni sega na bilo dou mai kauta cake. Dou bau rai sobu, de dou na qai tacaqe, dou qai sotava nomudou murimuri qase. Na ivalu vosa e sa cabolo, mai baravi ki na ulu ni colo. Sega na veidokai kei na vakarokoroko, kulu na darata na timi ni Malolo. Skipper Cup sa na sokowasa ki na vanua o Lawa me ratou kidavaka. Imatai ni gauna me ratou mai rawata. Le macu timi quaqua me kulu na darata. Dou moce naita meu sa suka, au sa kauta na Skipper ki na noqu vanua. Ki na yatu Malolo se na yatu Mamanuca, nodrau gadigadi na saravanua. Noqu serekali me sa teitini, qo e dua ga na itakitaki lailai mai na Poli. Au vakamoce tu ki na veiyasai Viti, vakauasivi ena itasiri. Ia vei kemuni na veiwekani dou vo tiko mai, kua ni guilecava iko rawa ni vakaitavi. Vola na nomu serekali, email mai maria@vitifm.com.fj. Qai dau nanamaki.